labang so alam arjan pen nili CM ake hai Tuliram Ronghang Aphan lamvoi kipi choran takali alang li hin pen lamvoi nang pithu vek dang ji pusi nili hin pen lang li phan pachini iglo nili lamvoi kipi je bang la puhenno CM ake hai Tuliram Ronghang ang ho pen ke bar dakar biang long ar lo ke che tum mate non tribal atum election thurlong le bukan na hok ta ke tok ang avi pusi alang li hin pen ningjever la pen la constituency in kora throk la ke open for all jok ta thurlong pusi alang li hin pen kaningje pon Apot sini lidak la the Assam Autonomous Districts Constitution of District Council Rules 1951 labang so aron along nomor na kebalong ketok ang alam sini lihin pen than pon pon komara tum si dak election thurlong ji kecheng si aron bangala hello is a citizen of India aso chadinang ji jong selection thurji purotang te lapen hinie bangke is not less than 25 years of age halaki thurji abang phi ningkaning ko rapho lapen abat pleng vek nang ji lapen ke thoma bangke is entitled to vote at the election of members of the district council of that autonomous district halaki thurji abang phi dak Karbiang long autonomous district a election along vote jogdun long vek nang ji jogdun long le punotang te election ke thurlong le pudak klar dak tu no ante non tribal tum vote joglong le purotang te thurlong le lo ke di lasi haladak rule number pharo isira ingkora na kenong langdam lo nang ke che tum vote joglong le ma taket tok ang dulo ho provided that a person not belonging to a scheduled tribe specified in item 1 of part 1 Assam of the schedule to the constitution scheduled tribes order 1950 shall not be entitled to so vote hala scheduled tribe order 1950 hala dak a order along kisung an a inglong aso tumpen akapreke vote ke joglong le lo pudak tok ang dulu ante hala so ke che tum ke kupusom si election ke thurlong lang kupuson si CM ke hai Tuliram Ronghang kan ninje hai lonte la sit in kora throkala ke ingpu anglo lapen bang jokta ake che tum da vote joglong lo polang le koson si ninje lo dak aron along ke vote joglong le de thurlong le pupuer lo lapen non tribal atum ke daket vote joglong le puta daka sunger lo te joglong le puta thurlong le lo kente tenan koson si dak open for all polang le keningi dam kotar aron penolang linang thanik tha nili labang solam silang li phan arjupo alang li CM ke hai Tuliram Ronghang alang li la 26 seats ke la ke general open for all apen non tribal tum ta vote joglong pu konar aron pen silang li kanije ma lamboya bang nang tibek nang ji pardon